Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. At to'y ti istoryangen kam pinolwan. Pakatayan mo ti kinarawat. Dito'y drama tayo. Domi, mabali namin. Nagado tinatadaal ken natay iti napalabas a bagyo paeng. Kaasi damot dom. Unin nga raw. Apay kastoy moten. Barmonth ako nadan ngem at tapay la dagiti napipig sa abagyo dumdumtang. Saan nga raw na maawatan ti panyempuna? Gapo da ito ti global warming kan climate change. Sapay kas iti sermon ni Pastor Chris, arig na naramas wano na rape ti nakaparsuaan. Wano kinangayod ti aglawlaw a parabor ti apo para kada tayo a pinaraswana. Bagman tanayin to naram to sermon na. Pudnumot sana ya. Kunana, arig na nagpusaksak abalasang ti kabambantayan idi. Nakangay-ngayat ti nakaparsuaan. Ngam gapot kinaranggas ti tao. Gapot kinagamrod iti pirak. Pinukanda amin akay kayo. Aging ga iti nakalbo ti bantay. Ita, anya ti resulta na. Anya kuma? Layos ditoy. Regay ijay. Kat basit lang atudo wano bagyo. Aglayusan Tawanan dagiti kay kayo amang lapod iti panagayos a dagos ti danom, manipod iti kabakiran. Awanan dagiti ramot ti kayo amang agsep iti tudo. Amazing. Ti? Naglaingan ti asawa. Ano mo't gayam ti amom, may papan iti dahita. Wenmat. Sus! Adda idi dinarayak a seminar. Maipanggap iti panagsalwad iti nakaparsuaan. Kan, kasano nga isublit ti kinangayad na. Kasta ka din? Wenmat. Apay, awan bilib mo iti ansawam? Ada, siyempre. Kat kunangarod ni PBBM, climate change tiga po na amin dagito'y adidigra, wano kalamidad a mapaspasaran ita. Iso akasapulan ti reforestation. Mulaan man ang dagiti nakalbo abantay, iti kay kayo. Jaklos naman dagi dyan ngayon baga ni Rosa. Aro ti muna may papanin ti panang salwad iti nakaparswaan. Gusto ti kunana. Kuma tunggal household ket makaimulay ti maysa wenno do ka po ti kayo iti solar na. Ket kuma
Nagiti fruit trees. Wano agbunga kayo. Tapno sana basta po kanay. Ang damat kiti rason na. Ay, mayat day taplat Gapo iti climate change. Ano na iti bagyo ang napipigsa. Gapo ta naramus ako na ti kapampantayan. Ado apa nagrega ay ken layos ti mapaspasaran. Ito iti kalamidad anarikat alapdan. Tuglep. Ay, gustay, gayan mo. Apay aya. Ay, abo. Ay, dahito alaklakayan aya. Dahito tala cellphone, into naram. Apay aya. Disturbo ka. At nangarod i-comment ko dito Facebook. Maipapanmanan ni Anya. Kita mati na arami din dagiti hotel. Pasig meten nga ulit ting kabil na nabuk na. Ay, apo aya, di dala mamamingka. Anyaman daytan. Ay, bayam dita ah. O apay, anyat pa kaaburid do maya. Makatudtudon, agangin-angin pa yan. Di mo pa'y lakad mapanilinong dagiti kalding mo. Un aya. Mapanuyapon idan. Ang mga nuday 20 pa simudag ti Bagyo Queen ngay bagbagada. Sige nga rod, mapanakpay. Ay narigat at numakuturan dagiti taraken ta akalding. Naggagat ken nagsingpat jay ubing nga taraken da don kardaw ken donya Mimay. Ay, Juan, bestra. Kwa, bastardon sa kanumat day jay nga ubing. Nagkunaken ka? Kat no natay ka no ti amana. Nadisgrasya ti manmanihon na ajay pijay bagyaw. Oh, amok pa yan. Amang ano kas jay lang, ti ko na ninanang na. Bastardo. Ay na, bestra. Ninakman umay chismisan dito, tanay. Nagadwa gumatang. Naawan katanga, magawid kan. Mapan mo kidi kita, no anya ti kasapulan nyo into nagbagyaw. Ay, nagsuplada kayo matan. Ay, mapanak man lang ni Jabangir nga isto. Nita, nagalaskit din ti panagniw-ngiwat day ta babaeng. Inasaka. Kumatangak man. Naibusan kami ngamin iti kandila ken posporo. Ay, anya akan dila dumeng. Dadakal wenno medium. Naitakadakkalano nina. Ken may sa posporo. Ay, naibusan ti puspuro barok. Later Isom. Amang ano, agbagyo kiti ngagpaiso. Narigat isaan ngagsakbay. Ayun May sasupot itan kandila, nana. Ay, sige. Daytan. Daytoy mati lighter. At matibayad ka, nana. Mabiit lang tasupliak ti kwartam. Pudno ang napigsamot lang dahito abagyo, Tom. Pagiraw. Kumusta nga tanda nanang? Naimbag mo nakagatang da iti kandila da. Tamangan no madamdama awanan kuryente. Anda siguro. Saan matamaw-awan ang dananan? Marang sakbay damoy. Naimbag kit di ata dapay kuryente. Pagiraw. Yung daytay mo, magawan kit din madamdama. Tanay ti naspak asa nga anang dalapos ka rin ti linya pa kuryente. Ay na, apoy ha. Agsasaro no langit di mo itong tibagyo na. Di pa'y nakapampano ni paing nor arigan. Agdamanan. Anda pa'y kindi ka saruno ni Queenie nga LPA.
Apay mo tinakas to eh. Dandanin Pasko ha. Agsasarunupay lang ti bagyo na. Talagang sa kastuyo, ti tiyempo na. Kahit gapo amin na ito, iti babara tinubong. Ti global warming, amang itong na iti climate change. Ay na, gusto yung gumanas basan ti angin. Isunsan da ito itay bagyo, queen ako na da, so marunokin bagyo paeng. Anya nga rod nga iti mabalintayaw. Ay, adumanan, di madadala sa nikwa. Di pala nakarik-recover da kiti biktima ti bagyo. At damanan da ito a queen eh. May baglangan mo sa nikwa ti madadaal. Wala kat madisgrasya matay. Saan kumamot ang maulit ang atin na pasama kiti Diyan Mindanao, akaduan ti imbati ni Paeng, anatay. Wan nga rod. Ano, kastay bagyo Yolanda ide, idi presidente pa ni Pinoy. Numaminsan pa ko. Balas day ta, di nakaparswaan. Ngamin, iso nga da landslide, yung flash flood, tadon ka dagiti kabambantayan, tinakalbo, bunga ti arami dagiti naranggas, akaingiro, inulagers, dagiti gamro, diti pira. Naglakan tumot ti panagbukan da iti kayo, hindi da madagmula. Dahita nga rin kayo. Kanuray ang mula da, mano at tawon ti uraya madumakal. Kanuray ti panagminas. May sapay dahita apakaigapuan ti panagriga iti bantay. Gaputa pinukan da amin ng dagiti dadakila kayo iti kabakiran. Nga inusarda iti usok. Hangam ala, ikararak tayo laangan Ngawan ko matidakkel adidigra nga ibati da ito akuin eh, akas iti bagyo ni Paeng. Ay, sapay lakuma. Napigsa ka numot lang a bagyo da ito, ikastin ni Paeng. Yung bareng ano kumapsaut na agland foul. Ay na, unay katapigsan ti tudo na dayto yan apo. Kaslamat tumayaban ti bubong ti balay tayo undong. Maturog akit din. Maitayab na kit din. Kat ginaluta kon idi malam. Madanaganak nga rod. Mayat kit di ano ag bagyo. Dumakkel pa'y kumatida ng tikarayan Ne, apayakas la maragsakan ka pa eh. Taado ti maidakner inton sumardang ti bagyo. Kat umbaas ti danom ti karayan. Anya kan aya. Anya? Adon to ti pakairanudan bakit? Anya? Saan ton aparikot ti isang road. Taadon to ti gabat. Daytat pagyamanam nga da napigsa bagyo na? Kun adupay amangan no. Agdapay ket di maisalat abaka dita. Anya? Wino kalding kas kadababoy ang mabalin pakairanudan. Ay, undong aya. Daytalatat pagalistuamon. Uray tama iranot kayo mo. Iso ngayon ton sumardang ti bagyo na. Agdakiwas kamin to. Kun pa Ricardo iti igit ti karayan. Sigurado, ado ti masarakan apakairanudan. Awan mo na talaga undong. Kastamlatan. Awan lat na saya at alinaot ta sabot-sabot ta ulo mon. Komporme diskarte ita ti biyag. Bestra bakit? Unay kan aya. Ti kunamkit de. Day tati bunga ti kinasadot mo a tao. Anya kinasadot mo't nga ibagbagam. Apay, nagbisin kayon kadagiti duan nga anak ta aya. Pudno asaan? Ngam, kontento kan iti kastoy a kasasad mo? No siyak saan? Nagadukit din aya. Maturog takit din. Mayat ti agkep-kep no nalamin ti tsimpo na. Manaw malangan ti bagyo, bakag. Wen nga raw, kat agluto akon. Sigurado nga inton madamdama, awagan na kan ni tatang. Sigurado Agrunda kami tintero a barangay. Takitaan mi no niya nagiti nadadael. Uno na apektara na kabarangayan. Bumangon ta nga raw din. Sige. Sa pala ka ma, tawan na apektaran iti barangay tayo.
Adan awag. Ni Tatang. Kunakon kahit. Hello, Tatang. Naimbaga bigat. Kastamad, nimbag mata nakaring kayon. Uy, itay pa ya. Ngam makapasadot lang ti bumangon. Sa paan ta di mapanigi barangay ta grunda tayo. Wan Tatang. No mamuan, no anya dagiti damage. Tamasapol nga i-report tayo di munisipyo. No makadawat tayo ititulong ano bilang. Wan na, Tatang. Hindi talaan. Alan, ukasin yung takap-kap yun dita. Bye. Wan, Tatang, bye. Kita amuda ang nakakapkap kapaylaang. Nalakit din. Bumangonan. Kapitan. Rumor kan, Gustay. Buen, agrunda kami tintiro a barangay. Takitaan mi nunya dagiti nadadaal wino na damage iti naglabas adwa arabe ken duang aldaw a bagyo na. Husto da ita. Iti kumapay lang kalman ngem di mo't makarwar da tao gapot kinapig sa ti angin ken todo na. So dagiti latantanod ken kamang ti barangay disaster brigade tinagpatnag iti barangay hall. Kanarigat ti basta rumor. Kanarigat ti kundi rescue naman narimaan ti bagyaw. Tamang ano si kantupay lakit ti rescue da. Isumad. Iso mas dawak man kadagati nalay nga mang kritikar ti presidente. Ayan na kano nagbagbagyo. Siyempre, numadama ti bagyaw. Adda ije mansyon na. Mapankit din kundi ronda. Isumad. Kas madlakada kami Nga mamuk sakbay pa yadumdang di bagyo. Adan-adang da. Nakasagana dan ken nabilin ng dagiti ahinsya ti gobyerno nga kinsako piti dayta. Isumot ti amok. Kas madla dito nagsagana kami adagos. Jakman amok dagiti nalaing a tao tan nalaing dalaunay nga agdilaw. Kasmut laeng dito barangay mo At damot dagiti nalaing asumao dita. Un nga rod. Bay amlatay da. Isu dagiti tanod ken dagiti kagawad ti napanlatay ti barangay Holy di Rabay. Tapno adda maasit kan dagiti kabarangayan no bilang. Awan samot na ipadamag amaday. Wan mat kiti Bareng ano awan ti aduan na dadaal. Wan. Nang runay ti naradal ti balay na wino na itayap ko mati bubong na. Ta adu mo ti makun akal-kalapaw ditoy. Ako nga rod. Alang nga rodan. Mamigat tapay. Ibturam to man tabisin mo iyayin. Shot kiday, shot. Isupay Kakaiso na nga ado ti pulutan. Kaldeng ko naman. Wen, kakadwa. Sino nga ito kaldeng? Iti na ito. Saan na naparikot pa ideta? Sigurado, anaggapo iji surong. Ay, wala. Sige, katwa, shot kiday. Nanang! Oh, Ayan ni Tatang! sinapol na sa tibay sa kalding may. Napukaw ti kaldingyaw? Un nga road. Tinakaw da nga ta? Napigsa ti bagyo kat saan anapuutan. Nanang, ayan ni Tatang. Ay, Dakas kinapasama. lumeng. Si Maruno kagayam dom. Apay, anya ti kunayo adakas na pasamak. Daun-daun, kardaw, kas kadaang kwan. Mataldan samutan kapoy tinakaro sakit ti tiyanda. Anya? Iso ko matipadamag ko itay nanang. Nagsidada ka no itinatay akalding. Basta. Isuti ko na ni Bestra ang asawa ni Undong. At na kano nasarakan da na idaknir anatay akalding. Kat sindada pay laang. Tay nga ta kalding mi day jayang. Mapukpukaw nga min katay may sa bumala sa nga kalding may. Ay, ison aday di sindada, nanang. Okay, kasanaw. Awan sa kano apulos kwarta da Bestra. Dayta. Ngapot kinarawot dayta. Ay, Wala apo. nang. Ipatay mo't kat ti kinarawat na maminsan.
Agawad dumeng. Awanan ni undong ka. Apay, Nay, apay, ay. kalimutan. Dung ako kabuti. Balo akon, chairman. Balok, anya. Natayan ni undong ka. Ay, nalpas ti puli ako nada. Natay, gabot kinarawit na. Ay, nagko na ngamin. Bimsog lang aruda na kaldeng. Sindada pa'y laeng. Adida katrawot na talaga. Tulungan na kami kadiya, chairman. May ruwaran ti bangkay na. Nga maawan mat pakailungunan na. Nalakot kitaan mi Kasaritak na sufeng tawra niya lang kalakan alungon. Ti pakailungunan na. Mga rami nakmot iti solicitation letter. Tagkid daw tayo ititulong ka ng iti kabaranggayan. Ay, anya lakit din ni undong aya. Sanak lakid ding agbidot. Tay na po ka wakalding mitisindada. Agpaay ko maaliksyon da ito. Pakatayan matgayam ti kinaraway. Dahil takot kinarawat. Dahil ako nak. Dahil takot. Ay, nagtagay na pa ko na. Nay, awanan tudo na. Si Mardeng gaya man. Anya, matadya tagtagay na po. Nagsidada ka no, itinalpas anatay kan na idaknir akaldeng. Nasaya ata na kariing kandong. Apay, Tulungan ta karon ni tata nga mangsa political dingda. anya, kat nanalpas sa sinda daon daw. Isot na katayan da. Anya? Ay, kuha. Tagtagainap ko gayam na chay. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.